Georgeov novi dinosaurus. George se igra svojom omiljenom igračkom, gospodinom dinosaurusom. George voli da baca gospodina dinosaurusa okolo. Gospodin dinosaurus je od plastike. Skoro ga je nemoguće polomiti. Dinosaurus. Grr. George voli da se igra gospodinom dinosaurusom u kupatilu. Noću George uvek ponese gospodina dinosaurusa u krevet sa sobom. Dinosaurus. Grr. George, dinosaurus ti se pokvario. Oh. Gospodin dinosaurus više nema rep. Jadni George. Već dugo imaš gospodina dinosaurusa? Čudo da je i toliko izdržao. Možda je vreme za novog dinosaurusa? Tako je. Idemo sutra do prodavnice gospodina Lisca. Ovo je prodavnica gospodina Lisca. Kod gospodina Lisa ima baš svega. Ovdje ćemo sigurno da nađemo lepog novog dinosaurusa, George. Dinosaurus. George ne želi novog dinosaurusa. Vidi, George, veliki dinosaurus. Dinosaurus. Dobro jutro! Izvolite! Htjeli bismo onog dinosaurusa u izlogu. Svakako! Odličan izbor. Zove se Dino Grr. Ume da hoda, urliče i da peva pesmicu dinosaurusa. Dino Grr, slušaj kako kažem grr, grr. Wow! Dinosaurus. Uzet ćemo ga. George i Dino Grr se igraju u bašti. Nemoj da si tako grub s njim, George. On je komplikovana igračka, lako se kvari. Dino Grr nije za igranje u bašti. George i Dino Grr se igraju u kupatilu. George, ako ga pokvasiš, Dino Grr će da se pokvari. Dino Grr nije za igranje u kupatilu. Vreme je za spavanje. George i Dino Grr idu u krevet. George, Dino Grr me je probudio. Možda je bolje da Dino Grr spava negde drugde. Dino Grr nije za igranje u krevetu. Jutro je svanulo. Zašto je tako tužan? George ne može da se igra Dinom Grr ni u bašti, ni u kadi, ni u krevetu. Ma nema veze, George. Slušaj ga kako kaže grrr. Dino Grr, slušaj kako kažem O, Mora da su mu se baterije istrošile. kad pre? Koliko baterija ovo troši? Stotine i hiljade. Dino Grr ne može da kaže grr bez svojih baterija. Šta je ovo? Neka truba. Ona ne radi. Dinosaurus. Nije to truba, Pepa. Našla si rep gospodina dinosaurusa. O, Tata prasa će sada moći da ga popravi. Pokušat ću. Izgleda baš komplikovano kada se... Ho, Tata prase je popravio gospodina dinosaurusa. ho, ho! Pravi sam stručnjak za popravke. George voli svog dinosaurusa. dinosaurus. Dino Grr, Dino Grr, zdravo čika Dino Grr. Gospodin dinosaurus je Georgeova najomiljenija igračka na celom svetu.